Hi guys, itu video te moi Fronx base variant, itu Sigma hoi jabo, and second base Delta. Itu duita la comparison moi apni khan ke itu video te share kuribo de. So do watch the full video. First te price koi dibo, moi ex showroom price ase base variant Sigma laga 7,67,000 and Delta laga ex showroom price ase 8,55,000. Itu duita la price difference nearly 88,000 ulai ase. To apni jodi itu loise, 88,000 apni gap chari dise koile, yate ki ki features pai ase Delta te compare kurise koile, moi itu video te apni khan ke share kuribo de. To first difference moi apni khan ke price tu koi dise. Etia quickly front profile te saise koile, front profile duita laga bi same thakibo. Projector halogen headlight ase, yate bi projector thakibo. Yate parking light, itu indicator hoi jabo. Yate chrome ase, yate bi chrome ase. Suzuki la logo, yate bi Suzuki la logo ase. Yate skid plate di kena ase, yate bi skid plate di kena ase. To front profile te itu thakibo, same thakibo, eku difference nathakibo, duita compare kurise koile de. Sigma variant laga key tu eneka thakibo, central lock thakibo de. And Delta variant te bi same key thakibo as Sigma with central lock. But ekta extra features thaka tu yate thakibo, anti theft alarm ase, yate tu anti theft alarm nathakibo. ABS with EBD eneka safety features khan thakibo with two airbags. Side profile te kunba difference ase, Sigma te fender te indicator thakibo, Delta te tu ORVM te indicators ase, aru itu tu driver la door side para electrically apni adjust kuribole paribo, hoilebi Sigma te tu manually he adjust kuribole lagibo. Itu difference hoi jaise ekta. And Delta te yate body color door handles thakibo, but Sigma te tu body color nohoi, black color thakibo de. But ground clearance same thakibo, 190 mm. Yate bi all over claddings ase, Delta te bi all over claddings thakibo. Wheel size bi same thakibo, R16 steel wheels thakibo, wheel cap apni khan ke di dibo de gari kina time te. And opor te saile yate roof rails ase, shark fin antenna ase, yate bi roof rails ase, shark fin antenna thakibo. And itu A pillar, B pillar la side te saile yate black color thakibo, hoilebi Sigma te tu fully body color thakibo. So itu kunba similarities and difference moi apni khan ke etia side aro roof la koi dise de. So that's all. Quickly moi etia cabin ekbar dikhai dibo, duita la difference aro similarities ki ase, quickly moi apni khan ke etia share kuri ase de. First te Sigma laga moi dashboard dikhai dibo. Sigma la dashboard dual tone hisab te thakibo, different colors dikhi ase with different layers, and even Delta laga dashboard aro Sigma la dashboard same thakibo, same colors and same layout. Apni khan para etia dikhi ase, yate door panel te kunba difference thakibo. Door panel te yate power windows charta door karne bi thakibo, child lock bi ase. Yate khali mirror ORVM tu apni khan yate para adjust kuribole naparibo. But Delta te yate extra button dikena thaka tu yate para apni khan electrically ORVM tu adjust kuribole paribo. Sigma variant la features khan saise koile yate bucket seat thakibo, adjustable headrest driver and co-driver, seat height adjuster nathakibo, steering tu tilt kuribole paribo. Yate traction control, engine auto on off and headlight leveler. Instrumental cluster analog aro digital te thakibo. Yate average aro even range bi dikhabo. Yate clock bi dikhai ase and even temperature bi ase. Yate infotainment system nathakibo, but halibole paribo. Two speaker thakibo, company para di ase. Yate manual AC. Aro ekta difference tu ase, yate 12 volt outlet ase, yate USB port nai, hoilebi Delta te tu USB port thakibo. Two cup holders, yate mobile rakhibole di kena ase, 5 speed gearbox thakibo. So itu hoi jabo difference and comparison dashboard laga aro driver comfort laga seating posture, itu Sigma laga ase. Delta la ekbar dikhai dibole mon ase. Same layout and interior colors khan itu khan sob same thakibo. Khali Delta te extra features ase, jodi ami khan Sigma lote compare kurise koile. Yate adjustable headrest thakibo, duita karne bi bucket seat ase. Seat la color design itu khan sob same thakibo. Yate bi seat height adjuster nathakibo. Steering tilt kuribole paribo, same like the Sigma te thaka nishina. Hoilebi yate steering te ekta aro add hua tu ase. Yate steering mounted controls thakibo, infotainment system yate para use kuribole paribo. Even call bi access kuribole paribo. Itu ekta addition hoi jaise. And traction control, auto engine on off, itu tu Sigma te bi thakibo. And instrumental cluster same thakibo, analog aro digital thakibo. Yate bi range dikhabo, odometer, speedometer aro RPM analog te thakibo, clock and even yate temperature bi dikhai ase. Yate thakibo infotainment system thakibo, itu touch system thakibo, voice para bi ami khan enable kuribole paribo, use kuribole paribo. And yate hoi jabo manual AC. Yate 12 volt outlet ase. Yate USB port bi thakibo, which is missing in Sigma variant. Yate mobile rakhibole ase, two cup holders and five speed gearbox. So etu hoi jabo similarities aru difference Sigma aru Delta la cabin driver side la compare kurise koile. Sigma variant la passenger side la door panel two different colors te thakibo. Yate bottle holder space khan dikena thakibo. And sobse interesting tu ase, yate tinta passengers karne bi yate headrest dikena ase, adjustable headrest thakibo. And seat tu 60-40 split thakibo de. And yate 12 volt outlet dikena thakibo, mobile rakhibole karne, spyle khan rakhibole karne. So etu hoi jabo passenger side te. And ami khan jetia Delta compare kurise koile, door panel same size, same design etu khan thakibo, same color. Yate adjustable headrest tinjon karne bi ase, 60-40 split kuribole paribo. And yate bi 12 volt outlet dikena thakibo, mobile rakhibole karne space khan dikena ase. So cabin interior etu hoi jabo compare kurise koile Delta aru Sigma laga. Back profile Sigma aru Delta la saise koile same thakibo, spoiler ase, yate bi spoiler ase, and parking sensor thakibo, yate bi camera nathakibo de, and back light design khan, layout khan, etu khan sob same thakibo. And boot access kuribole karne yate button ekta ase, etu press kurise koile boot khuli jabo. 308 liters laga boot space thakibo. Delta te bi same 308 liters la boot space. Yate addition tu ase, yate parcel tray thakibo, tate parcel tray nathakibo. So etu hoi jabo back profile aru tailgate la similarities and difference. Nexa showroom khan para consumer benefit offer etu moina March te di ase. Etu ase, apni khan jodi Sigma loise koile duita engine options thake de, Sigma te 1.2 thakibo and Delta Plus para apni khan ke 1 liter turbo engine bi pai jabo de. So apni khan jodi 1 liter la choose kurise koile 15,000 laga, 10,000 laga discount thakibo and 1 liter turbo te tu 15,000 la discount thakibo. Aru tate kunba bonus khan add ase, etu khan sob milaise koile benefit up to 55,000 di ase tahan for the month of March. Etu hoi jaise. And apni khan jodi exchange kurina lobole mon ase koile, even exchange bi ase. Apni la purana gari ase, especially Maruti la ase koile tu apni khan anibi. Apni la gari tu 7 years pra bishi purana nohole lage. Etu clear hoi jaise. Nagaland registration la hoile bhal, dusra state la hoi jaise koile tate kunba terms and condition thakibo. Apni khan exchange karne showroom visit kuribole lagibo, tahan la technician khan pra gari tu check kuribo, value tu apni ke koi dibo, and apni khan milai kena jodi acha ase koile, etu as a down payment bi di kena apni khan Fronx tu lobole paribo de. So etu bi clear hoi jaise. Moi exchange khan la sob contact details khan showroom laga moi description box te rakhi dibo. Easy finance ase, bank khan logot tie up ase, apni khan eku chinta kuribole kam nai. Minimum 15% down payment dile hoise, aru ami khan la te regular documents khan ki ki thake, PAN card, Aadhaar card hobi, bank statement khan lagibo. Etu khan ase, iman hassle jhamela la nohoi, easy ase. Staff khan para bi apni khan ke help kuri dibo de. So etu hoi jabo comparison of Sigma base and Delta second base variant. Apni khan para jodi etu video tu informative lagise koile, moi ke bi grow kuribole help kuribi, subscribe ABS Pool, so that we will meet every day whenever I will be uploading new videos. That's all. Thank you so much.